sur Kanal Austral, bienvenue dans l'émission Koz pou nou. Koz pou nou, cette semaine, nou sa koz un petit peu de musique, bien entendu, musique de La Réunion. Cette semaine, avec un personnage, un chanteur, un animateur, un metteur d'ambiance, quelqu'un que vous connaissez chez nous sur Kanal Austral, ce qui s'appelle Rogers ou Roger, c'est selon. Koman i lé, Roger ? Bonjour Jean-Claude. Bonjour tout, oui. Alor, mi koné pa, moin, défoi mi apèl aou Roger, défoi mi apèl aou Rogers. Lé dé, le non lé parèy, in. Sa dépan, kan mi lé a La Rényon, mi apèl aou Roger, kan mi lé an Amérik, mi apèl aou Rogers. Ouais, dizon sa mèm, in. Ouais. Parske la moitié i apèl amoin dan le sid, i apèl amoin Roger, é dan le nor, i apèl amoin Rogers. Ah, dakor. Fo pa oublié le ti apostrof S a la fin de Roger, ki fé Rogers. Voilà, nou la mèt in D, lavé dé troi dalon larivé. In. Sa fé bann dalon. Dakor. Ouais. Bon, nou lé dan lémisyon Koz pou nou isi mèm sur Kanal Austral pou parl in pé de ou, bien entendu, in, de out aktualité aktuèlman, kosa ou fé, mé osi d'in évènman ke va se pasé le 5 octobre 2018. Nou va revenir talèr sur cette date du 5 octobre de 2018 la, in. Mé avan tou, Rogers, sé dernié tan, kosa ou la sorti konmsa ? Bin, nou la sort in ti pé, machin. La, nou la sort in slow. Normalman, la shanson, na 14 an, lé dan la boit. In. Mé la, mi di, ékout, nou la sort in ti pé, nou la fé in ti slow. Sa vé dir, na 14 an, morso i dor ? Le morso i dor. In. É kosa la arivé, donk ? I paré ke sé in slow. Ah ouais, sé in slow. Voilà. In. Nou la éséyé fé in ti slow. Mé nou va voir si sa i marsh. Apré, nou va fé sa avèk studio. Ah bon, dernié foi avèk kèlkin ke moin la interviewé, Jacky Le Chat, in, ki fézé du slow avan. Ma di konmsa, koméla, la pi pèrsone i fé slow, apar Jean-Pierre Boyer. In, nou fé in ti koukou Jean-Pierre Boyer ki gard anou laba. Donk, ou osi la romèt aou o slow. Ah oui, bien sûr, sa fé lontan. Oh là là, sa fé lontan, mi yèm shant slow. Mé la, mi di, ékout, ma fé ma shanson, prop shanson, moin, an slow. Ouais, ouais. Voilà. Paré ke pou shant slow, fo èt amoureux, lé vré sa ? Ah ben, sa dépan, sa dépan. Sa dépan. Sa dépan si néna in ot la ékri pou ou, oubien sé ou la ékri. Oui, voilà. É kom mi koné, sé ou la ékri out morso. Ouais, in ti pé, in, Ah, in ti pé alor. Sé la fanm ki ékri in ti pé, ouais. Ah, dakor. Donk, ou ékri in morso, Roselyne, madam, in, i ékri lot morso, alor. É amoin, mi mèt la parol, la shanson dsi, lé zakor dsi, ouais. Sé bien sak mi dizé, pou ékri in slow, fo èt amoureux. É kan i ékri a dé, lé ankor pli amoureux ankor. Eh oui, sé sa. Voilà, sé sa. Mé dan la shanson, sé drol, sa. In. Sé in garson, li lé amoureux d'une femme, mé la fanm i koné pa. É toultan, li trouv dan shomin, tu vois, cette femme-là, mèm, mi koné sa, moin. Mé la pov fanm, li koné pa, la fanm lété marié. Ah. Sé sa, sé le pir. Ben, moin la fé le tèm la shanson la-dsi, le tèks la shanson la-dsi, ouais. Tiré d'une histoire vraie ou bien pure imagination ? Ah, mé sa i ariv, sa, avèk Ou bien, comme il dit, toute ressemblance à des personnes existant ou ayant existé ne serait que pure coïncidence. Ouais, pétèt koinsidans, mé mi vé dir, de tout fason, la, moin osi, té parèy osi, in. Ou trouv kèlkin, in fanm dsi la rout, ou di, té, fine. Mé ou koné pa si la fanm la éséy èm aou. Ma touzour di, i fo fé kom bann malbarèz i fé, fé malbarèz par isi, bann malbarèz laba, an Inde laba. Néna in ti tré rouz dan la tèt pou di madam la, li marié, gard pa li. Ben, a La Rényon, i gingn pa. Ah, i gingn pa, banna i mèt foulard. Ou tronp toultan. Voilà, ou tronp, voilà, ou tronp. Ouais, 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 ouais. Ékout, ben, sé sa, in. Bon, lé zartis ki fé la shanson, sé Alor, ou lé pa tousèl la avèk nou zordi. La, ou na dot mizisien la avèk ou lot koté laba, va vni rozoinn anou dan in ti instan pou fé se morso. Alor, kisa nou na konmsa kom mizisien ? Parske ou na in group sé dernié tan, i suiv aou in ti pé partou. Oui, nou na in ti group, in group, bien profit lokazion, sé group Flat Can. In. Lidèr, sé Christophe. Christophe Huet. Ah, ah. É apré, Patrick, sé le studio Nawa, tout le moun i koné, dan le sid. Ah, ben, apèl É apré, moin na mon dalon Alik osi, li suiv anou in ti pé. Voilà, mi profit ke la rout lé long, mi trouv kèlkin pou s'annuiy avèk moin, la. Ah, é kisa ? É la poin, i apèl Lulu ? Ah oui, Lulu. Ben, ouais, in, Lulu. Fo pa oublié in afèr, la. Lulu, ke nou koné, in ? Mé sa, Lulu. Ah. Sa fé 2 an nou koné ali, in. Ah oui, ouais, ah oui. In. Nou la fé in ti shomin, troizièm zénès ansanm. Nou la fé dans in pé bann Bras-Panon, dan le sid, Piton Sin-Lé, ah oui. Donk, mi konpran myé mintnan le morso slow ke ou la fé la, sé pou fé dans troizièm zénès, sa, non ? Talèr, an rigolan, moin antann di banna, parske nou na le group Lumière osi avèk nou se soir, la, cet après-midi, dan le studio, la. An rigolan, moin antann di konmsa ke sa, sé in morso pou fé dans bann troizièm zénès le dimansh apré-midi, sa, in ? Ah oui, sé sa. Ben la, le troizièm zénès, dans tout, le zouk, le séga, le slow osi. In ? Ah oui, ouais. Kan i ariv, la, nou doi partir a Cilaos, pétèt dan 3 semèn. Mé bon, la. Ben, le promié shanson, sé sa, ou koné, in. Dakor. Lé zan, ah, Rogers arivé, son slow, ouais. Bon, bin, mi sava, moin, Rogers, mi lès aou avèk out bann lékip i vien rozoinn aou. Anfin, koik mi sa pa tro loin, parske mi sa lot koté, bin, mi sa pran la gitar bas pou akonpagn azot. Lé bon ? Oh, lé bon, nou fé konmsa. Le tit de se slow la, i apèl koman ? Sé Amour perdu. Amour perdu. Bon, lé pa in morso déza, té apèl Amour perdu. Bin, sé sa mèm. Bin, la sort, néna in klip dési déza, se morso. É kom Morisien la sorti an zouk love. Ah, moin, mi èm pa la shanson, Morisien, parske ou parti anrozistré ali a Moris laba, morso la. A Moris, voilà, a Moris. Mi rapèl, nou néna omoin 3 ou 4 an de sa, se morso la. Oui, voilà, voilà. Dakor, hein. É la, bin, mi la fé sorti in ot vèrsion an slow, hein. Dakor. É mi rapèl, parske sé nou la fé se klip la. Ouais, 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 ouais. Ah, ouais, mé la mémoir, hein, sa fé omoin 7 an, 7 an, 8 an. 7 an déza, sa ? Ah oui, omoin 7 an, ouais. Bon, bin, mi sava, pi nou lès azot ékout se morso la, Rogers, Amour perdu. Dakor ? Ok, dakor. Alé, lé parti. Dis-moi, mes amis, à me faire oublier. Dis-moi, je vous en prie, me faire tout pardonner. Moi, je l'ai cherché, mais je l'ai tout perdu. Maintenant, tout est fini. Serai l'inconnu. Mon premier amour, mon premier amour, cela ne s'oublie jamais. Un premier amour, un premier amour, à vie, nous tous condamnés. Premier amour, un premier amour, cela ne s'oublie jamais. Premier amour, un premier amour, à vie, on est tous condamnés. Je me rappelle le jour où je l'ai rencontrée. Elle était si belle, mais je l'adorais. Je voudrais vivre avec elle pour être mon idole. Je disais vrai, mais moi, je croyais pas ses paroles. Premier amour, un premier amour, cela ne s'oublie jamais. Premier amour, un premier amour, à vie, et tous condamnés. Je me rappelle le jour où je l'ai rencontrée. Elle était si belle, mais je l'adorais. Je voudrais vivre avec elle pour être mon idole. Mais moi, croyais pas ses paroles. Premier amour, un premier amour, promié amour, mon promié amour. Sèt-la ne s'oubli zamé. Mon promié amour, mon promié amour. La vi, nou lé tous kondané. Ébin, nou lé ankor la, Rogers, apré se morso, se slow, in. Ouais. Konm la, bann demoun in pé la, in, bann gramoun ke mi frékant in pé la, i di pi slow zot. Koman i di ? Ouais. In solo. In solo. In solo. Ouais, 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 ouais. É i revien in ti pé o gou di jour, sa, lé slow mintnan, la ? Ah oui, bien sûr. Pa partou, in. La foi, la troizièm zénès, zot i vé pi osi, in. Ouais. Ah, zot i vé morso i bouz. Ah, néna pop mèm, zot i donn le Delson. Ah oui, zot i... Ah bon ? Ah oui. Ah, ah. Zot i di, oh, tiens, la, tro dan la zanm, i di, oh. Ah, si i komans tro la valse, sa i yèm pi, sa. I yèm pi la valse ? Ah, i yèm pi, la. Bin ouais. Domann a Lulu, va dir. I paré ke le klima la antrinn shanzé, mé mèm troizièm az osi antrinn shanzé, alor. Ah oui, troizièm az. I shanz an mèm tan ke le klima, alor. Ouais, ouais. Mé ou la vi kan ou lété dan le sid an févrié. Ouais, ouais. Voilà, bin la, i dans tout laba, in, tout, tout, ouais, ouais. I paré ke le slow lé pa vandèr, i gingn pa vann in album avèk dé slow dési. Ah, sa i gingn, La Rényon i vann pi sa. Ouais, ouais, ouais. Non, non. In ti scoop ke mi vien aprann la semèn dèrnièr, Jacky Lechat, ki sera avèk nou la semèn proshèn, anfin, ki lété avèk nou la semèn dèrnièr, é li sort in album la, antièrman rézèrvé a dé slow. Voilà. Ah bon ? Ouais, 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 ouais. Voilà. Alor, ou fé pa ke dé slow, ou fé osi ot shoz. Le séga. Hein. Li fé le sant séga. Séga, sé vréman out mizik de prédiléksion, sa, hein ? Oui, voilà, le séga, le séga. Sé sa toultan ou fé ? Oui, voilà. La mazèr parti. Konbien d'album déza ou néna ? Bin, la, sé fé la sinkièm. Sinkièm album ? Sinkièm. Hein. Oui, oui. Mé non, i doi fèr sinkièm album. Ouais, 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 sinkièm an prozé. Bientôt fin d'lané, voilà, ouais, ouais. Ouais, ouais, ouais. Avèk le promié morso k'ou la shanté, dan kèl zané sa, ou rapèl ankor ? Rout Tamarin. Rout Tamarin. Ah ouais, ouais, ouais. Sé pa nou mèm la fé le klip la ? Oui, voilà. Ou té, bin, na dé zané, sa. Ah, bin, moin, 13 an. Moin, 13 an. Non, la poin 13 an, parske la télé, nou la poin 13 an, mé na in dizèn d'ané, fo... Bin, sété le promié klip, mi kroi, nou la fé isi, promié klip k'ou la fé, Rout Tamarin. Rout Tamarin. Hein, é la Rout Tamarin té antrinn, té vien livré. Ah, té vien livré. Ouais, ouais. I fé déza in avoi la, koman, sé Patrick la komans fé le klip Rout Tamarin. Ouais. É apré, bon, li la fé in vèrsion an séga. É nou la parti a Maurice, bin, nou la fé sa an zouk. Ouais, ouais. É sé sa. Ah, la sorti, ouais, voilà, voilà. É pi apré, o fil de sé zané-la, ou la rofé ankor d'ot morso, é la ou la sorti in nouvo son, hein, pou anployé lé parol dé jenn, hein, in nouvo son, hein, hein, é se son-la, sé koi sa, se son-la ? Bin, sé son, non, le son... Pa in disko, non ? In disko, mi sé pa, moin, parske moin, la mézon, bin, mi antrèn in ti pé le ritm de klavié la, pou moin rant lé parol dési. Delson, mi sé pa moin, a pé pré. Voilà. É koman i apèl le morso ? Bin, la shanson, sé Marilyn. Marilyn. Normalman, sé la shanson ki doi fèt pou in fanm a Saint-André. Ouais. La, moin la tir le mari, moin la lès Lynn. Ah, dakor, alor. La shanson lété fèt pou èl, konm la, moin la fine donn aèl la shanson. É la, moin la lès... Ou la donn la shanson pou li shanté oubien ou la dédikas la shanson pou li ? Non, moin la domann lotorizasion, li di amoin oui, parske la pèy amoin la shanson. Ah, parske ou ékri pou lézot osi, alor ? Ah oui, bien sir, moin té invité gras a Christophe, ouais, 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 a Saint-Denis, la, prézant sa dovan 250 pèrsone, mi kroi, hein. Ah bon ? Mé si ou ékri in shanson pou kèlkin, li la fine pèy aou, poukoi ou shant la, la ? Ah non, madam la, sa pa ni oir amoin, sa ? Non, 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 parske, non, moin, li lété fé an séga. Ah, dakor. Sé sa, moin la tir le mari, moin la lès Lynn. É konm ma fanm i apèl Roselyne, é moin mi apèl ali Lynn toultan. Ah. Tu vois, mé moin la lès Lynn, ouais. Bin, lé bon, alor, ok. Ouais. Hein, sak mi propoz, sé ke banna i rovien, nou sa rofé le morso la, la. É pi apré, nou rovien apré pou parl de sèt famez dat du 5 oktob a 20 èr pou lanivèrsèr de Rogers ki va fété sé 10 an. Hein ? Ouais, sé 10 an. Sé 10 an de karièr, hein ? 10 an de karièr. Lé bon ? Nou fé konmsa, alor ? Lé bon. Nou fé konmsa. Lé bon, alé, bin, lé parti, le morso i apèl Lynn. Lynn, ouais. Lynn. Lynn, Lynn, voilà. Alé, lé bon, alor. Alé, a tout de suit. Liline, mon gaté, rès avèk moin pou gingn avansé. Liline, mon ti doudou, ti koné bien ke mi yèm atoué. Liline, ma shéri, zordi nou na bonpé la shans. In fanm konm toi, Marie-Line, lé pa fasil de tronpé. Zordi nou lé marié, Liline, nou la fami la rankontré. Oh, nou na poin difikilté pou la fami la rankontré. Liline, mon gaté, rès avèk moin pou avansé. Liline, mon ti doudou, ti koné bien ke mi yèm atoué. Liline, mon gaté, ti avèk moin pou gingn avansé. Liline, mon ti doudou, koné bien ke mi yèm atoué. Liline, mon doudou, mi yèm bien, ti apèl amoin shéri. Ti donn amoin kouraz, Liline, mé mon vi lé konblé. In ti bizou sou la zou, donn amoin frison ziska dan mon kou. In ti bizou tou lé zour, sa i rann amoin zalou. Liline, mon gaté, rès avèk moin pou gingn avansé. Liline, mon ti doudou, ti koné bien ke mi yèm atoué. Liline, mon doudou, rès avèk moin pou gingn avansé. Liline, mon gaté, ti koné bien ke mi yèm atoué. Liline, mon gaté, rès avèk moin pou gingn avansé. Liline, mon ti doudou, ti koné bien ke mi yèm atoué. Liline, mon gaté, rès avèk moin pou nou avansé. Liline, mon ti doudou, ti koné bien ke mi yèm atoué. Ében, nou rovoila ankor, nou rovoila ankor apré se morso Line, in. É Patrick la rozoinn anou, Patrick Nawar, in. Patrick, koman i lé ? Alé la, bin, bonjour Jean-Claude, bonjour tout bann téléspèktatèr ki gard anou. In, le group i apèl le group Nawar, é tout le moun kan ou parl dan somin i apèl aou Nawar. Bin, i kri amoin Patrick Nawar. Anfin, kan i pans ke Nawar, out non, sé Nawar, in. Voilà, parske i égzis osi le non Nawar, donk, ah, dakor, alor, in. I apèl Patrick Nawar. In sifo. Voilà. Voilà, Patrick. Mé mi préfèr i apèl amoin Patrick Nawar. Ah bon ? Konmsa, mi vé dir, sé in repèr. Voilà, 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 in. Mé apré, si léta sivil i vien, si ou, koman i fé la, in ? Nawar. Ouais, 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 ouais. Lé bon, la. É Rogers Patrick la rozoinn anou pou parl de lanivèrsèr de Rogers, hein, parske nou pé pa parl de ou a la dézièm pèrsone ou la troizièm pèrsone. Ouais. Patrick la rozoinn anou. L'évènman va se passer le 5 octobre dans la salle Georges Brassens aux Avirons. Sé in sal ke ou koné bien parske sal-la, dizon-le, ou, a shak foi néna in manifestasion laba, Rogers lé laba, hein. É in super landroi, hein. Alor, kisa néna konmsa, koman sa va se pasé ? Bin, bon, bin, ma lès ali kozé, voilà. Bin, nou éséy apèl dé troi artis ki vé bien partisip, zistoman, lanivèrsèr, sé zis dan in kad konvivial, si ou vé bien, hein. Sé pa in organizasion de konsèr, konm i di, nou lé pa organizatèr. Ouais, nou lé zis artis, donk nou té vé dé troi artis pou partisip avèk nou, bin, le soiré. Ouais, ouais, ouais. Soiré, donk, bin, sé la réponn prézan. Sèt nou la solisité, la réponn prézan, konm Emmanuel Ibarra, Jolorette, Bernard Moin lé la. Oui, nana War. Christophe Huet. Apré, na Ignace osi lé la. Ignace osi. Na Sarah osi lé la, ki lé pasé dèrnièrman avèk nou, Sarah Fontaine, hein, é Gilles Benoît osi. Ah, Gilles Benoît. Hein, bin, Gilles Benoît i abit an Frans, i pran lavion ésprè. Li lé spésialman pou sa. Ah, dakor, dakor, dakor. Épi, na pa ke dot artis osi ki seront la le soir, hein. Épi, na dot artis osi, lé intérésé pou partisip la soiré avèk nou, in ti lanbians, hein, konvivial, son anivèrsèr, nou fé ali plézir, nou fé anou plézir, fé tout le moun plézir. Bin, lé la, zot i kontakt anou, kontakt Rogers oubien... Dakor. Oubien, ouais. Ah, ah, ouais, ouais. Avèk in antré péyan konbien ? Bin, sa, sé li i okip sa, mi koné pa. Hein, Rogers ? Normalman, li di pa a la télé. Ah, li di pa a la télé, alor, mé si demoun i vé ni, koman i vé, oui, mé si Jean-Claude i di anou 500 éro, bin, li pran, nou na pa de pri. Eh, si li di aou 500 éro, fé gratuit pou tout le moun. La pankor désidé. Oui, voilà, nou pankor désidé, a shak niméro nou la kontakté, si lé jan i kontakt, mé sa pa tro shèr, hein. Dakor, alor. Ouais. Lé bon, alor, OK, alor. Ouais. Apré, dan sèt fèt-la, la, na dé ti surpriz, i paré, hein, parske sur lafish, sur lafish ke ou la anvoy pou moin, lé marké, an gro, apré, plin, plin de surpriz, hein. Anfin, si ou di amoin konmsa, si ou sa di amoin lé surpriz, sé pi in surpriz, hein. Oui, bien sûr, mé an gro, sé koi lé surpriz ? Ouais, an gro, par égzanp, o kour de la soiré, nou va fé dé jeu. In gro gato é Rogers i sort dedan. Oui, i sort in gro gato osi, hein. Gro gato, 10 an. 10 an, bien sûr. Épi, nora dé jeu o kour de la soiré pou fé gagn, bin, lé CD dé zartis ke lé prézan. Ouais, ouais, osi. Hein. Épi, na dot surpriz ke nou anparlra pa. Dakor, alor. Puisque c'est des surprises. Bin, OK, alor, hein. Nora in dansèz de rumba. Anfin, ma di tout de suit, hein, la rumba. Oh, fine di la surpriz, la. Non. Non, ankor dot, hein. Non, non, ankor dot, ankor dot, ankor dot, ouais. Mé bon, alor, OK, alor. Trè bien, alor. É koman i fé pou zoinn in niméro de téléfone, Patrick, pétèt ? Oui, na son niméro. É sa de Christophe osi, avèk, ouais, le mien. Ba, mon niméro, sé 02 62 26 07 47. Dakor. Mé la mienne, 06 92 47 53 81. Hein ? É apré, nou na in Christophe. 65 11 13, 06 92 65 11 13. Oui, mi koné tout niméro par kèr, moin. Moin, sa pa bezoin tap dési, hein, ou di amoin kèl niméro, mi koné par kèr. N'est-ce pas, Christophe Huet, lot koté, hein ? Sinon, zot va trouv dé, troi ti zafish a droit, a gosh, épi zot néna lé niméro dési, si zot i vé plis de ransègnman, koi. Lé bon, alor, sirtou in afèr, tout lé mèr dé komine la di amoin konmsa. Kan banna i sa fé zot zafish, sa kol la kol dan dé zandroi aproprié pou kol pa si poto éléktrisité, parske apré, bann ajan EDF, kan i mont dési, i glis lo pié si zafish. De tout fason, oui, é an plis, fo nou rézèrv osi dé zanplasman, parske nou néna osi dé zéléksion dan nout sektèr. Ah, voilà, voilà, voilà. É de tout fason, Saint-André, sé Christophe a jéré, hein, li, dan lo nor. Ah, ah. OK, alor, bin, mèrsi bien, alor. É apré, moin, mi donn in ti koukou osi. Oui. Nou néna in dansèz, i doi pa vnir parske èl lé malad. Ouais. Bon, bin, in ti koukou, sé in bon rétablisman. Épi la fanm osi, na dé ti, anfin, dé ti trézor pou véyé, na inn 1 an édmi, na 3 an é inn 3 moi. Èl la rès dèrièr pou véy lé ti zanfan. Dakor, alor. Sinon, èl té la, bin, nou fé in ti koukou, alor. Voilà. Hein ? Lé bon, alor. Ti koukou a Roselyne, OK, voilà. Alor, Rogers, mèrsi bokou. Bin, mèrsi. Ouais, Patrick, nou artrouv. Épi, bon, mi remèrsi Alik osi. La fé déplasman. Bon, bin, la rout lé long. Li la fé èk moin. Mé apré, tout lé jan, mi koné pa tout. Anfin, la, moin la oublié in ti pé. É Antoine, Titoine osi. Titoine, bon, bin, pétèt pou travay. É Jean-Luc osi. Dakor, tout bann kamarad. Ouais. É Jean-Marc, Jean-Marc osi, bon, bin, in ti koukou. Lé bon. É Lulu osi, ouais. Donk, OK, OK, alor, bin, bon, nou artrouv le 5 oktob, alor. Ouais. Épi nou remèrsi osi le group Lumière, lé la, dan la pasians, atann anou osi. É Jean-Claude Douin, son ékip osi, i fo dir osi, hein. Mé bon, alor, alé, nou artrouv trè proshènman, é sirtou, oubli pa le 5 oktob a 20 èr a la sal Georges Brassens, Zaviron, lanivèrsèr de Rogers, sé 10 an de karièr, avèk in pakèt d'artis, in pakèt niméro i afish desou, la. Ke ou lé dan l'Est, néna in niméro, ou lé dan le Nord, néna in niméro, ou lé dan le Sud, néna in niméro. Ézit pa, konm i diré, apèl banna, i atann azot. Alé, nou artrouv la proshèn foi. Alé, au revoir. OK, alé, au revoir.